Pineda porfaik hinya pormalom Lahorejan Nagaland border angkang Khorkhuti police station kaparlo ihum line track along pen ke ongdung rakio hormu mate ganja kine ponlong bangso ganja pangrum pet pen 80 packet lapen pangrum pet pen 8.6 kuntel lapen te sabon hom thom pangrum pet pen 4.7 grams heroin talong pon la bangso ke ton kelang ke japon ke usi Raju Dwara SI Nitul Soikia SI P Swadan Soigyari ASI Bhadra Kanta Bora C20 CRPF Bokajan lapende Khorkhuti police staff atumsi cherap chitodun lapende non marke APS ahin petsi kaju pater topomla labang thom kachingna check latuma men location holo filter kulita atan kan thangta rapi alang ipomen ke samnar kulita alang tumarong ke nutun bosti deopani police station ke Borpothar Karbi Anglong Deepak Mohanto Arta Ningkani ko rapli alang lipomen ke Ramiji Mohanto alang litumrong men lake Trinom Hulukwa police station Borpothar Karbi Anglong men bangke Rahul Tamang alang lipomen ke Minikima Tamang alang litumrong men lake Amrajan Kachari Posti police station lake Borpothar Karbi Anglong kachingnang check agari registration number lake NL02D 7837 Ruang agora pen beta panda pon korens lekhe 24 Karbi Anglong